Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat ag dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kadusngay. Umay kayaon ta agdudupong tayo manen mangpasangbay. Dito'y programa tayo babaan kanay Mang Bianong dito'y Laughing Leos Bianong. Ang sagbay na dagiti kadusngi tayo ditang agdamdamag no kasano tagsurat dito'y programa tayo, isend yula ang iti email address ladylproductions@gmail.com. Makita yaw dita logo papagayam. Nakasurat dita babate ladylproductions@gmail.com. Alang arodain, pukaw pa'y kadosngay. Shout out kini pagayam tayo Marinel Brino di Tanay Macau. Tablao para kini pagayam tayo J. Sally Bolusan. Naragsa ka pa nagdengeg para kini pagayam tayo Benedict Marquez di Tanay Taiwan. Shout out Mang Bianong di anak ko birthday inton September 30. From Daniel Graviles, iti Grace. Shout out dagiti papagayam tayo di Tanay Bugyas, iti Baldino, Agustin family, anadungo, nga agdengdengag iti amin na drama yaw. Pagyamanan pagayam, Gracia Igorota. Shout out Mang Bianong, dagiti adek iti Bianong, akakasinsin ko, isuda Raycar Gallardo, Joseph Balacano, ken atong Balacano, ditanay Green Hills, nagtao dayta kinipagayam tayo Vong Dumayag. Shout out kinipagayam Venus Hulaton, ditanay KSA. Kain naragsa ka pa nagdengag para kinipagayam Bobby Kaburian dita Aringay La Union. Bueno, kastoy nga rudan, ti surat ti pagayam tayo naglingag di tinaga na Gerald Ate Nueva Vizcaya. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo Gerald. Ken ka Mang Bianong. Ilingid naklakuman tinagan Gerald. Nakapagsurat akmat, takayat kuman denggan ti kapanunutam ditoy umay ko idatag pakarikutak. Agtawin na kaon iti 28. Saan mo ta pa naglastog? Ngem talaga nga addalangak, mestizo ak. Isong adumot ti nagkursunada kanyak. No labsen ti agsaaw, jak pa'y napadasan ti nabasted Mang Bianong. Iso adim makkal mo ti ulok. Ket pinagay ay ayamak ti rikna dagiti babae pinaayat kao.
kastoy nga raw ti nanipudan tin nakisalaysay mang biyanaw. Gerald, awan kayo mo't gaya man kini Paloma. Unang baoy, awang kameng. Apay ngay, kat no nagpintas ni Paloma. Nasinggot pa kunak nga rod no isunti ikalaysam. Si kaamot, adayo ama pasamak dayta. Ha? Narigat ti pa italay, iso nga enjoy kit day. Sayang ti kinataraki tayaw, numabunglog iti den nati may sa ababae. Ha? Iso nga rod nga day sura da tao, tapno ibingay tayo. Share your love, amigo. Maday, numay sa laang ti makarik na iti dayta. Sika talaga. Maday ti kasta. Kaasimot dagiti babae akalpasan na pinayat mo kat talikod amlatan. Sorry lang kasta talaga. Mawatan damutan ano, kaya't ko nga i-share ti love ko. Unay kan. Ala, saan na dito ti pagsaritaan ta? Kaskala tatang kuntumanan namang sermon kanya. Gerald! Apay tatang? Duh! Anday ko, apay nga tapis kayo nga Kat mo nalaos ta ungot dyan na ni Paloma anang salangad kanya. Gapukin ka! Mangibabain ka nga anak! Apay aya. Kung di na magkapailaan, nalaos ka no ti sangit di anak na, gapo iti panangisinam kan kuha na. Agasam ta imbagbagam ka no nga ikalaysam, kalpasan na isinam lagayam, nagkaro ka matan na lalaki, Gerald. Apay, dakas ti agbabaway. Alangan mo't ngay kalaysak, madyak nga rodin kaya. Ay, anay ko, nitatangin na ya, tapis kayo la tapis kanya. Nasakit mo't Korang pa'y dayta. Nagawan na babain mo? San ka nga agdat-daton iti balasang no di mo kabailan at takdiran dagiti ikarkarim kadakwada? Kita man, oray siyak nga amam may ramraman na nagurgurain da, gapo iti nagmaday nga ramid mo. Oray si Kambam, bagbagaan mo di kayo mo. Saan mo nga ayunan nukas di nga dati mading nga ramidan na? Nang runa ti panang paspasangit na kadagiti babae. Kastamot at talaga ter aramidag, tata. Ngam jakman amo kini Gerald ta, naglaka na nga i-break dagiti agbali na nobya na. Sapay nagpipintas damat nga raw. Makasarak tulat taday di iti katapat na. Ay sos, di na ko maurayan na dumteng dayta ka nito, tata. Awan papanan na lusana kasta. Awan kumangarot ti mga klon kan kuha na abalasangan, bareng no agnakaw. Imposible mo dayta, tata. Nataer ngamin ni Gerald. Iso nga adulat na ti babalasa nga matinag iti ikarkarit na kinataer na. Ay, dayta nga minti bintay ta da itsura na. Tanaglakada pag tinagan ti balasang. Saan pa'y napanunutan ni balasang no rumbang nga aklonan na wano saan? Tatang, mapan kami makidaya. Saan ka na mapmapan, Gerald? Ne, apay ngay tatang. Ang mga no sa balin tumanan ti mapasamak no mapan ka makidaya. Sigurado nga ado ti babalasang ijay. Makaamam mo kan tumanan iti pagsangitaw. Ni tatang mo, tilay bagbagana. Kaasing nga ron ti balasang amaam-am mo. Iso asaan ka na mapmapan ijay-dayaan. Madi inawis nakdigayem kong agpadaya. Iso asaan mabalin ajak mapan, tatang. Delikado manan no kasta. Makakita ka lakid di iti ipadam iti gasat kan ni Paloma. Kung dagiti daduma nagbalin anobya. Ni tatang talaga, tilay bagbagana. Advance mag-isip. Kung nagpaisumag. Iso pangasim. Tag-behave kay ti Papanam Gerald. Agsingsingpat kay jay dayaan. Wen ka di tatang, sigo din anasing puto anak yo. Iso asaan na masapul apalagi pandak, tatang. Ay sus, madamag ko lang at damanin pagsangitam. Saan lang at apis ti maraman ang lukaw?
Ading Julia, api-api manaw kamatan iti dayaan. Ha? Kuwang amin. Agawid akon. Imbagak ngamin kanina nang ajak agpakpakarabi nga agawid. Ha? Kasta aya? Wen, iso nga agawid akon. No kasta nga rod, itulod kan ading. Anya? Wen, adda motor ko. Itulod ka ni Jabalayaw. Ala, saanan? Kababain mo't. Ang mga no anya pa'y timakuna dagiti makakita ka data, no makiangkasakken ka. Itulod ka laeng mo, ading. Saanan? Agyaman aklangan manong. Ag-tricycle aklangan. No kasta nga rod, itulod kan, Julia. Saan mo asinardengan ni Julia iji dayaan Intulod ko pa yan na, amo kun ti balay da. Anya? Ay sos, di mo ko mapagsangsangitin ni Julia kasi mo nagpintas pa abalasang. Si Kamot, jak pa'y pinagdatdatunan kastaan ti bagbagam. Amok nga main nga dati panggap mo agdaton kan kwa na. Iso apang panghasim mo ta at di mo pagsangsangitin. Kasi mo din napintas sa balasang. Di kagdanag, tadyak mo't pagsangitan. Ayatek laeng, amigo! Kanayon na kabagbagaan ti gayem ko, asaan na kaon mangpaspasangit iti balasang. Nagdatonak nga raud ken ni Julia Mangbianong. Kalpasan ti sumagmamanaw a bulan, inaklon nakmatayn. Naragsak kami mo iti damaw, aging gaakastaw iti napasama at Mangbianong. Gerald, mabutengak. Ang mga no agsikugak. Saan ka ngagsikog? Di kagdanag. Gerald. Di mo kunaan, apilitin nak amang ikalay sa kangka. Diyak pa'y napnak anak baro. Sa anak pa'y anak kasagana iti responsibilidad. Ha? Kalpasan ti amin? Kastan ti bagam? Kuma, saan ka na nagdatdaton kanyak? No kastamot lagayam? Ha? Saan ka pa'y lagayam anak kasagana iti responsibilidad? Ngam inaramid mo muton ti kayat mo? Kinayat mo mat. Ha? Apay, maramid kong arod asisyak no saan mo akinayat? Nagbastos ka muton? Talagamat namin. Awan ti maramidan ti lalaki no saan akayat ti babae. Malaksid no rapist ti lalaki. Ang saan kamat arinamas? Iso akinayat mo mat, Julia? Apay ngagtungpa ka ngay. Gabuta bastos ka! Awan respeto iti babae! Di ka batan mapanadya ka bangibang nga ilay, Gerald. Awan mo't ti aramida ka dyan, tatang? Kat mo tagay dyan ni Julia Nobia. Nobya kini, ngam saan itan? Anya? Kahit mo asawan, inkalang mo manan dyan napintas abalasang? Diyak kayat ti ugali na, tatang. Iso na saysayaat, no itapay laeng, ag-break kamin. Nagkaro ka matan, Gerald? Nagaramid ka manan ako na. Amo na ka di abrik kayaw. Amunan tulatan ano saan akong ngagpakpakita kang kuana. Na, Tatang, apay nga, agtabyog kayo nga. kurang pa'y dayta. Jaski ka nga anak, sumangkalanggong ka. Agasom dayta nga inaramid mo di balasang. Nay ko. Awan bibiyang mo nga uri ag sangsangit, piman. Diyak nga rin kaya't yung ugali na. Dayta ugaling tinagalas. Ay na, makatumpong kan tulat tayo ti pagnaknam, lokaw. Mang Amboy, apay asaan mo ito nagpakpakita ni Gerald kanyak? Ha? Kunak man nung nagsarita kayo, may papanitip pa nag-break yaw. Ha? Anya break? Saan kami mo ta nag-break? Kasta mo timbaga na. Break kayo ka ron. Anya, nagalason ti aramid na. Bastos sa lalaki. Kalpasan ti amin, kastoy lang ti aramidon na kanyak. Julia,
Playboy nga na talaga ni Gerald. Ayop dayjay! Kagurgura ka! Makasarak tulat tayo ti pagnakman na! Magbabawi ka ng aklon kan kwa na! Makasarak kumay ti mangtad iti pagnakman na! Awanan ba inalalaki? Nalaos ti sakit tinakam ni Julia kan ka. Madlaw ang nagsangsangay ti kastaunay. Talimlim tagdag iti matana, idi nakita. Sana bale, makalipat tulat ta. Itala na sakit tinakam na, mapukaw to day tarik nana. Si kangamin, linaklakam atin nalikudan, kat permian na inlabkan ka. Ay, saan met nga iso ti kap-kap nekak, anya ngay ti maaramida. Ay sos, no kastamot lagayam ti adday ti panunot mo. Aping nga ro da nagdatdaton ka ngay kan kwa na. Gagangay ti barua, at dato ni ti balasang. Gerald, Siyempre, no mga sawak ton, jakton maaramid daytoy. Iso nga ipapas ko ket diti agbaro ita. Ta jakton maaramid daytoy no at dan asawak, amigo. may mayat metlang ti baro anatanang, tapno awan ti mapasakita madayag. Narigat ti dagsaksakit tinakam na kan ka, amigo. Padasek man ti taray to'y kabarbaro a motor kaw no mayat metlaang. Gerald, mabitlaang. Di ka pa'y agsakay di ta motor mo. Julia, anyat araramigam ditoy. Kaya't kulaang mo't nga ipapas tinalaos a sakit tinakam ko kan ka. Kasta tirombang kan ka. Kurang pa'y dayta. Babaeraw! Tinupra am tirupak. Kasta nga min dagiti awan serbina. Matuptapraan laang. Daytoy tilaglagi pam. Pagbabawyam tinaramid mo kanya. Jack nakasao, iti inaramid ni Julia kanyak mangbianong. Nariknak tinalaos asakit tinakam na kanyak. Kalpasan dayday panangtungpatungpa na kanyak, imbaga na pa'y Jack daw agragsak. Ngem Jack ning kaskaso dayta. Naglabas nga rodel daw, naamamok ni Bea mangbianong. Nagdato nagkankwana, kat inaklon nakmot adagos. Isu nga raw day, impamaysak, kat kayat kaw nga ikalay sa mangbianong. Sigurado ka kadi akayat na kay kalay sa Gerald? Undi kayat ka talaga ngay kalaysa. Sikan ti babae akap-kap negak. Gerald? Kayat mo ka ti makikalay sa kanya? Wala. Apay kit din asaan ngay kat dayta ti arapaap ko. Ti makikalay sa iti lalaki ngay ayatek. No kasta nga ron, agkalay sa tambeya. Saan na malapdan ti panagkalay sa mamigo? Uwan nga ron, kunak no sana dumteng dahi ti akan ito iti biyag ko. Nasayaat mo ito agkalay sa akan, tapno agtal na kamutain. Ni amboy mat. Talaga mo, sumardengan ti kinadawil mo iti babae. Nimot lagayang Bea ti mamagtalnakan ka. No idi pa'y kumaanaam-am mo. Naliklikan kuma ti panakam-amok kadagiti imun-unan ang nagbalin anubya. Ala, sana balay, ti napatag kahit agbaliw ka, amigo. Ipamay-samon ni Bea iti biyag mo. Anak, agsingsingpod ka kuman. Laglagi pa mga danasawa. Uwan tatang, sabali idi, sabali itan. Agbalbaliw ako na mamimpinsan. Nasaraka kon ti babae nga ingkalaysak. Ay na, maragsa ka nak iti dayta nang ngagkukun ka anak ka. Sapay kumangaraw tatakderam dayta na ibagap. Uwan tatang, ni Bea at talaga ti love of my life. Awan ti sa pulag pa'y kankwana tatang.
Rama naman to inlutok no kayat mumatlaang Gerald. Una, sigurado anaimas do si katinang luto, mahal. Bulaan nakmanan ako nak. Agpay sumag. Sige nga Ruden, rama namon Sige mga rod. Naimas, mahal. Agpaiso. Wen, kunaktumot ngamin anaimas basta si katinang luto, mahal. Sigurado nga rod ang magustuhan mo't ni Tatang. Lakit di saan mo't napili ni Tatang iti masida? Wen, amok day ta. Yan anos ta pala ti makipagnaad ka ni Tatang Sana balay, tagpatakder tanto iti balay ta. Wen ka di, awan parikot iti day ta. Agtinulong ta, tapno makapatakder tamot iti balay ta. Madlaw happily married ka, amigo. Una, sikan ati makaasawa iti naglasbang abalasang. Naimbaglakit din ta na amom ni Bea. Nagtalnakan, amigo. Diyakon kaya talagi pang tinapalabas, amigo. Impamaysak matan ti amin ko kan ni Bea. Siguro nalaing nga gasikaso ni Bea niya. Limukmag ka ngamin ka. Permi naasikaso talaga. Iso nga awan ti makunakkan ko Perfect wife talaga. Alang nga Rod, sabi ko mataginayon ti ragsak yung agasawa. Maragsakan ang unay para kada kayo, nang runakan ka, amigo. Good boy ka na talaga. Una, jakmat kayat ang nagmaditi pagkitkitaan ti agbalin nga anak mi kanya. Iso masapol nga agbalin tayon good boy, amigo. Ayos, amigo! Insan idmaon, si Kamal. Why, insan, napanunot ko ti dumagas dito ayan niyaw, dagagarag dito kabangi mga barangay. Kasta aya. Malala, umay ka insan, umunag ka. Agyaman na kinsan. Sige, itugaw mo pa insan. Nay, ang galitaon. Adda kayo, mag. Sayang, saan kayo anakadaray ti kalay sa amin ni Bea? Uwan nga Rod, nairanan tumo ta, nagsakit di kasinsin mo. Kumusta nga iti baknang angkel kao? Unayan tabak na nga sa kanakan. Talaga, matanggal. Baknang kayo ijay syudad. At Bea, umay ka man mahal, tayam amu ka kan ni angkel ko baknang. Wen, umaya kun. Angkel, iso ti asawa ni Bea. Isote, asawa. Wan angkel, iso ti asawa ni Bea. Katno sana Bea tinagan ng amok. Iso ni Ken. Kuha. Anya ti kayat mo asawan insan? Angkel, Bea tinagan ti asawa? May sa manala ni Kem iti club iti syudad. Regular a customer na ngamen ti kumpadrek. Iso nga amok. Gerald. Anya? Saan? Saan na po no dayta? Saan nyo kumapadaksan ti asawak iti matang ko? Pudno ka di ti amin nga imbaga ni angkel ko nga Edmond maipapangan ka. Pakawanan nak, Gerald. Pudno ka di! Uwan. Pudno. Inalilaw na. Apay di mo yung bagbaga ti pudno a kinataom. Pakawanan nak, Gerald. Amok namin nga adaywan nak, numaamwam ti sigo na trabaho ijay syudad. Nabayagan nga inidyak ti kasya trabaho. Kaya't kundi agbaliw, iso nga imayag titoy. Manangal lilaw. Nagado ti disente nagbalin nga ex ko. Manala, kinagilakla ko la iti 4 kilo alasag tinaasawa. Manangal lilaw ka. Gerald. Inalilaw na.
Sobra na ka maggayang ti padak alalaki. Jack matay. Nalaos ti sakit tinakam ko, itinadoktalak may papan kini beya nga asawak mangbianaw. Kunak no perfect ti rinugyak bangunin a pamilya. Ngem anyan, tay nalilaw nagmadgayam, ti nagbalin nga asawak. Jack matek at talaga tinadoktalak. Kaslak la marunrunot a kandila, tunggal panunutek nagadaw a lalaki tinaglabas iti asawak. Kadormen ko pa yan a kaabay a maturog. Anya nga tati kasayaatan nga ramidek, kaya't ko talagan nga isina, ta sakit tinakam, ti rumingringbaw iti kaunggak iti agdama. Kasla asok a nagpukaw mutan, ti sigod nga ayat a marikriknak para kankwana. Iwanwanak kuma iti kasayaatan nga aramidek, mangbianaw. To'y magugura na pagayam mo, Gerald D.T. Nueva Vizcaya. Much laeng pagayam ko, Gerald. Barok, sikati gapuna no apay nagbalbaliw ni Bea. Isuasan kuma, sikati gapuna nga agsublay iti kapitakan. Love of your life, kinongkunam, kap-kap na kam, isungarod na yung kalaysam. Ti maday, no ginuliban na ka iti unos ti panagkalaysayaw. Kuna nga raw jay kanta, ti napudno nga ayat, awan pateg ti naglabas. Ay, iso talaga napudno ka, maawat mo, pinapalabas na. Iso ati kasayaatan dita ket pakawanem laeng tasawam. Ti panagpakawan ket isut dalan tapno pagtalinaedem tabagem nasalun at agpada iti emosyonal ken pisikal. Kinapudno na ti panangpakawan ken panangpalabas iti amin ket mabalin maysa kadagiti kang runaan awagas tapno agtalinaed ti kalaysayaw si titibkar. Anyaman nagkurkurangan wenno basol ket makadadael iti husto mabalin asaan malasatan ti kalaysa. Ngem ti panangpakawan ket agtaltalinaed paylaeng iti akam na. No pangtengteng lampay laeng ti napalabas, panakaupay, lanang arik na ken gura, dagdadaelem laeng, agpada ti oras mo ken pigsam. No tartaraknem ti panakapasakit mo, ad-adalaeng agturong iti nakarkaro pay agura, ken nakaro kinaleddaang. Ti kinakurang iti pambakawan, ket iso ti mangimamagkan ka. Aglakam ka, agpada iti physical, ken mental agungguna. Sigun kadagiti eksperto, ti aramid panangpakawan, ket kisayan na ti peggad, iti atake iti puso, pababaan na ti cholesterol level mo, pasayaatan na ti pannaturog mo, pababaan na ti blood pressure mo, ken kisayan na ti agpang ti pannakariribok, kinaliday, ken stress. Iso pakawanemon ni Mrs. Tamang ipaay dayta iti naan-anay apakairanudam Gerald Barok. Kamaudyanan na ti mabasa iti Efeso
Kapitulo may kapat, iti versikulo 32. Agkikinaasay ken agiinnayak kayo kitday. Agpipinakawan kayo. Kas iti panangpakawan ti Diyos kada kayo, babaan ken ni Kristo. All right. That's all right. Ala! Kasta manan gagayam, aging gangay ti sumaruno manan, ngayon tayo panagdudupong, dito'y talaong libyanong. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!